Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥнагоит еиуеиԥшым аидеологиатә хырхарҭақәа змоу апроектқәа. Урҭ ирылукааратәы иҟоуп аԥхынтәи алагер «Ахьышьҭрахь». Апроект «Ахьышьҭрахь» шоуп х-гәыԥкны. Гәыԥцыԥхьаӡа 75-ҩык рхыԥхьаӡара наӡоит. Сынтәа х-гәыԥкны иаҳшеит, амза 1 инаркны 30 рҟынӡа, ииуль мзазы имҩаԥаҳгоит абри алагер. Хықәкы хадас иамоу ҳџьынџьуааи ҳара аҭыԥантәи ауааԥсыреи рыԥсадгьыл рхьарԥшра, аимадара арӷәӷәара, нас, хымԥада, илҵшәахарнгьы агәыӷра ҳамоуп, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ихынҳәны, нас ари, нас аҿар ирызку алагер, хымԥада, алшара иҳанаҭоит анаҩсангьы иааны ара иреиҳау аҵараиурҭа иҭалартә еиԥш, уҩыза апроектқәа иашьашәалогьы ҳамоуп. Убри азын ахықәкы анагӡараҿы излаҳалшо ҳара, хымԥада, аус адаҳулоит. Ҳашьцәа хәыҷқәа иаҳзаауо, ҳтәым жәлақәа иаҳзаауо, иҳаздырӡом, аԥсҭазаара ус иҟоуп, аӡәы хаҵа дцоит, аӡәы ҭаацәара дидалоит. Изхысҳәа, агәахәара, Аԥснынтәи абааԥс иаҳхаҵгылеит, иҟарҵеит, ҳгәы иахәеит ҳҳәаратәы, ҳарҭ ҳреигәырӷьоит, Аԥсныҟа иаҳзаауо иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ҳаганахьала иҳалшо хәыҷы иҟаҳҵоит. Аԥсны Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны, сынтәа «Ахьышьҭра» апроект иаҭан иҿыцу азнеишьа. Иара сынтәа аҭыԥантәи ахәыҷқәа иалалеит апроект аҿы, иара ҳаԥхьаҟагьы иҵегь иацаҳҵоит ҳәа ус агәаанагара сымоуп. Урҭ зусҭцәоу ртәы ҳҳәозар, аҭыԥ, Аԥсны иҟоу алицеи-интернатқәа, Калдахәаратәи алицеи-интернат, Аҟәатәи алицеи-интернат, Очамчыратәи алицеи-интернат аҵаҩцәа сынтәа абри апроект иалахәхо. Апроект аҿы иарбоуп мышкы аԥсуа қыҭа аҭаара, аԥсуа қьабз иадҳәало, нас иара атрадициақәа зегьы, нас еиуеиԥшым амастер-классқәа рзымҩаԥыргоит аԥсуацәа ахаҵаны. Иалыххо иара уигьы ибадырроуп, иҿцәажәароуп. Уи нас ҳаԥхьа аусқәа ишьҭоу иҵегьы аҽаҳнарбоит, аха раԥхьа инаргыланы абри рааира, аибадара иҟоу ҳгәы иаахәоит. Иахьа актәи ԥшоуп, аха хәыҷы-хәыҷыла иацаҳҵоит, апрограмма иҟаҵатәу ирацәоуп. Иара убас апроект иалагалоуп аԥсуа бызшәеи акультуреи амш. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ахыбраҿы Аԥсны аҭоурых иазку алекциақәа рзымҩаԥыргоит. Атематикақәа рыла ишьақәыргылоу авидеоматериалқәа дырбахоит, иара убас иҟоуп арҵаҩратә еиҿкаара, «Ӡыхь» захьӡу, уи нас аҿарацәа аԥсуа бызшәа ддырҵоит, убырҭи ҳареи шықәсы рацәала аус еицаҳуеит, убырҭ нас иҳалшеит уҩыза сынтәагьы амҩаԥгара, убырҭ рхаҭарнакцәа, рҵаҩцәа бзиақәа, даараӡа нас аметодистцәа бзиа адырԥхьалан еиқәдыршәаз апрограмма убри ахархәара убрагьы иуеит, абызшәа акурс мышкала нас абызшәа узҵаӡом, аха нас ихьӡ иҳәартә еиԥш, ижәла иҳәартә еиԥш, иара Аԥсны дахьааз ицәаныррақәа маҷ адамзаргьы хәба-фба ҳәа иҳәартә еиԥш алшара абас иаԥаҳҵоит абри апроект иалагӡаны. Апроект актәи амш хацыркын Аԥсны актәи Ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыра иҳаҭгәын аҭаара ала. Анаҩсан амҳаџьыр ргәалашәара абаҟа. Актәи амш азгәаҭан Аԥсуа милаҭтә музеи аҭаареи аботаникатә баҳчаҿ аныҟәареи рыла. Жәымшы инарылагӡаны иара алахәылацәа алшара рымоуп аҭыԥантәи аҭыԥ ԥшӡарақәа Аԥсны иҟоу, Риҵатәи аҳәарԥсар иаҭаауеит, нас Афон ҿыц аҳаԥы иаҭаауеит, иара апрограмма иалагалоуп араионтә усбарҭақәа рхаҵгыларала, Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион, Гал араион еиуеиԥшым акультуратә программақәа реиҿкаараҿы ралархәра. Хетапкны имҩаԥгахо апроект иалагӡаны сынтәа Германиа инхо ҳадиаспора рҟынтә 10-ҩык ахәыҷқәа алахәхоит. 20 квота азалаҳхит Германиатәи ҳдиаспора. Сынтәа уи еиуеиԥшым, нас, амзызқәа ирыхҟьаны, 20 рҟынтәи 10-ҩык роуп алшара зауа иахьа раара. Апроект аиҿкааҩцәа Уи анагӡараҿы ацхыраара рызҭо иҭабуп ҳәа рарҳәоит Аԥсны ақалақьқәа рхадареи ақыҭақәеи рхаҭарнакцәа иҟарҵо адгыларазы. Избанзар, есышықәса урҭ ҳапроект адгылара ахьарҭо, Гәдоуҭа араион анапхгара, иара убас Сергеи Платон-иԥа Ҭбар ихьӡ зху Аџьынџьтәылатә еибашьра музеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа, уи даараӡа еиуеиԥшым апроектқәа иара ҳџьынџьуаа ирыдҳәалоу лымкаала азхьаԥшра алҭоит, дахаҵгылоит, гәыблыла дазнеиуеит. Убри азын иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, иара убас Очамчыра араион анапхгара, уи аусзуҩцәа сынтәагьы иаҳԥыларан иҟоуп, акультуратә программа инақәыршәаны аконцерт еиҿыркаауеит акультуратә хан Очамчыра ақалақь аҟны. Анаҩсан Мықә ашҭа, уа абыргцәа рхеилак анапхгаҩцәа еизаны абас ҳџьынџьуаа ирԥылоит, уа нас аҭоурых баҟақәа иҟоу атәы иалацәажәоит, нас Ҷлоу иҟоу Баграт Шьынқәба ихьӡ зху амузеи иаҭаартә еиԥш абас ахаҵгылара арҭеит араионтә аусбарҭа анапхгаҩцәа. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза канал азы.